Bagaimanakah cara yang tepat, Pak Ustaz? Bagaimanakah cara yang tepat supaya hati kita senantiasa tenang dan tenteram? Jiwa saya selalu gelisah dan rungsing. Adakah doa-doa tertentu untuk itu, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambil bertawasul dengan nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Apa kata Nabi? Kata Nabi, bila kamu sedang rungsing, resah, gelisah, banyak-banyaklah berdoa, Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith. Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai Allah yang maha hidup, wahai Allah yang mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti, Qayyum, birahmatika, dengan berkat rahmatmu. Nah, ini lagi satu contoh. Memohon kepada Allah dengan sifatnya, rahmat. Nama Rahman, Rahim, sifatnya dalam Rahman dan Rahim, rahmat. Ya Hayyu Ya Qayyum. Itu maknanya kita bertawasul kepada Allah melalui nama-namanya. Al-Hayyu, nama. Al-Qayyum, nama. Birahmatika, dengan rahmatmu. Rahmat itu sifat Allah. Astaghith, aku mohon dilindungi dari segala yang menyusahkan daku. Kata Nabi, baca banyak-banyak. Lama-kelamaan hatimu akan tenang. Kegelisahanmu akan berakhir. Kalau tak salah Ustaz ada sebut doa ini di dalam buku, kalau tidak wirid, dalam buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanya saja hadirin dan hadirat, ada satu perkara yang tidak banyak umat Islam yang tahu. Firman Allah di dalam surat Ar-Ra'd ayat 28. Ar-Ra'du ayat 28. Ustaz bacakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah. Yaitu orang-orang yang beriman, hati mereka, orang beriman itu hatinya menjadi tenteram. Dengan apa? Dengan mengingat Allah. Bizikrillah, dengan berzikir kepada Allah, dengan ingat kepada Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah olehmu, dengan mengingati Allah, hati kamu menjadi tenteram. Ar-Ra'du ayat yang ke-28.
Apa tafsirannya, Pak Ustaz? Rupanya cara yang paling berkesan dan tepat serta jitu untuk menenteramkan jiwa adalah banyak berzikir kepada Allah. Dan zikir pula ada 3 jenis. Zikrul lisan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Itu zikrul lisan. Yang kedua, zikrul qalbi. Zikrul qalbi maknanya hati ini ingat banyak kepada Allah. Ingat akan kekuasaan Allah. Beriman kepada Allah. Itu ingat. Ingat kepada takdir Allah. Dan yang ketiga, zikrul amal. Zikir amal. Zikir amal membawa makna kita buat apa-apa yang Allah suruh. Salat, puasa, zakat, haji, infak, sedekah, sumbangan. Itu amal. Dan jauhi larangan-larangan Allah. Karena ingat akan hukuman Allah lah membuat kita tidak akan berzina, minum arak, mencuri, berjudi, durhaka pada mak bapak. Semuanya itu namanya zikrul amal. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Oleh sebab itu Ustaz ingin tekankan, jiwa yang menjadi rongsing ini bila ditimpa musibah, kesusahan, penyebabnya ialah karena tidak ingat Allah. Ingat pada Allah, zikrullah, satu di antaranya yang buat menenteramkan jiwa, iman pada takdir Allah. Bahawa apa saja yang menimpa diri, baik ke, buruk ke, semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Kita tidak akan mampu untuk menghalangnya. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, bersama kesusahan itu ada kesenangan. Ditimpa musibah, sakit, hidup miskin, dan kalau kita ingat itu sudah menjadi ketetapan Allah, takdir Allah, jiwa kita akan tenang. Bukan marah-marah, malah kita akan ucapkan Alhamdulillah. Ustaz pernah sebut, para sahabat bila ditimpa ujian atau musibah, para sahabat ucap Alhamdulillah bukan sekali, tapi 4 kali. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Mengapa 4 kali? Alhamdulillah pertama, ujian yang Allah timpa ke atas kita menunjukkan Allah sayang pada kita. Sesuai dengan sabda Nabi, innallaha idza ahabba mar'an ibtalah. Sesungguhnya Allah apabila menyayangi seseorang, diujinya orang itu. Bila kita dapat ujian, maknanya Allah sayang kita. Bila tahu Allah sayang kita, lalu kita pun ucap Alhamdulillah. Yang kedua, begitu kita diuji oleh Allah dengan ujian atau musibah, sudah ada alasan bagi Allah untuk hapuskan dosa-dosa kita. Malah bukan hapus, Allah ganti dengan kebaikan. Sabda Nabi, tidak seorang pun yang dicucuk oleh selumba di kulit arinya, selumba, kecuali Allah hapuskan dosa-dosa kecilnya. Dah 2 kali. Yang ketiga, berpeluang untuk sabar. Dan sabar pula ganjarannya unlimited. Tidak ada limitnya. Lihat ayat 10 surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dan yang keempat, Alhamdulillah. Karena ujian tersebut
musibah tersebut hanya musibah dunia, bukan musibah agama. Sakit, hidup miskin, itu musibah dunia yang tidak melibatkan apa-apa dosa. Bukan musibah agama. Musibah agama ini seperti mencuri. Itu diberi dosa. Berzina, itu dosa, itu musibah agama. Tapi kalau sekedar sakit, itu musibah dunia. Alhamdulillah lagi, sebab dia bukan dikenakan dosa, malah dosa-dosa kita akan dihapuskan. Demikian lebih kurang jawaban untuk macam mana supaya dapat ketenangan jiwa. Pak Ustaz, saya ada beberapa soalan. Apakah semua harta yang ditinggalkan si mati wajib difaraidkan, termasuk pakaiannya? Bagaimana pula dengan duit hadiah dari kawan-kawan ketika almarhum itu sakit? Bagaimana dengan uang salaman? Salam ada orang bagi suatu ketika kematiannya. Hadirin dan hadirat, seseorang apabila meninggal dunia, mereka meninggalkan sesuatu. Meninggalkan sesuatu dipanggil dengan tarikah. Tarikah, bukan tarikat ya. Tarikah itu barang peninggalan si mati. Cuma para ulama fiqh membagi, ada peninggalannya yang mudah alih dan ada yang tidak mudah alih. Tidak mudah alih, umpamanya rumah lah. Kan tak boleh dialih-alihkan. Termasuk kebun. Sedangkan barang-barang yang mudah alih seperti emasnya, perhiasannya, pakaiannya, itu mudah alih. Menurut Ustaz, kesemua yang disebutkan tadi itu adalah termasuk tarikah. Barang peninggalan si mati yang perlu difaraidkan, dibagi kepada ahli waris yang layak menerimanya. Ustaz selalu berkata dalam hal faraid, Ustaz tidak mahir secara detail. Tidak mau memberi panduan secara rinci, terperinci. Sebab boleh membawa dosa bila salah beri panduan. Ustaz hanya tahu secara umum. Laki-laki mendapat harta warisan 2 kali ganda bagi perempuan. Sama ada dia isteri atau dia anak-anak perempuan. Sebab Allah yang menyebut, lidzakari mithlu hazzil unthayain. Itu sebabnya Ustaz lebih suka bila tanya tentang faraid, tolong tanya jabatan agama terdekat atau mana-mana mufti di negeri kita masing-masing. Mereka lebih faham sebab mereka yang handle masalah ini setiap hari. Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz punya pandangan segala yang ditinggalkan oleh si mati itu hendaklah difaraidkan, dibagi kepada ahli waris yang layak menerimanya. Cuma Ustaz boleh katakan secara umum, ada peninggalan yang mudah alih, ada yang tidak boleh alih. Tapi kesemuanya itu hendaklah difaraidkan. Wallahu a'lam. Itu adalah lebih selamat. Sebab Ustaz bimbang, ada satu ayat Al-Quranul Karim yang menyebut, barang siapa yang curang dalam pemberian harta pusaka,
maka dia akan masuk dalam neraka kekal abadi. Perkataan curang dalam harta pusaka lalu dikatakan hukumannya kekal dalam neraka untuk selama-lamanya, kata ulama tafsir maknanya ada dua. Pertama, dosa curang dalam harta pusaka adalah dosa besar. Itu maknanya. Yang kedua, membawa makna ia akan berada di dalam neraka dalam masa yang sangat panjang, bukan sebentar. Begitu kata ulama tafsir. Mungkin dia layak juga masuk syurga sebab curang dalam harta pusaka bukan syirik. Tapi Allah gunakan istilah itu yang kata ulama tafsir. Itu menunjukkan dosa curang dalam faraid. Itu dosa besar. Yang kedua, dia akan berada di dalam neraka dalam masa yang lama. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, soalan berikutnya. Bagaimanakah jenazah seorang wanita yang umurnya 90 tahun? Boleh tak jenazahnya wanita yang sudah meninggal umurnya sekitar 90 tahun, bolehkah dahinya dicium oleh orang-orang dewasa yang bukan mahram? Hadirin dan hadirat, sebagaimana wanita tersebut yang bukan mahram semasa hayatnya tak boleh cium dia walaupun dahi. Begitu jugalah hendaknya setelah meninggal dunia yang bukan mahram jangan cium. Kecuali anak-anak kepada ibunya, kecuali cucu-cucunya, adik-beradiknya, atau suaminya. Itu confirm hukumnya boleh. Begitu jawaban Ustaz terhadap pertanyaan tersebut. Pak Ustaz, wanita dalam iddah terpaksa bekerja, boleh tak dia menaiki transport yang singgah di beberapa lokasi untuk melaksanakan salat maghribnya? Hadirin dan hadirat, wanita dalam iddah tidak sama antara wanita yang diceraikan cerai hidup dengan wanita yang diceraikan karena kematian suami. Setahu Ustaz, yang tidak boleh keluar rumah ini adalah bila iddah cerai mati 4 bulan 10 hari. Kecuali darurat, emergency, yang dalam bahasa kita terpaksa. Kalau tak keluar rumah memang tak makan. Kalau tak keluar rumah memang tidak selesai urusan di bank. Sebab mungkin selagi hayatnya ada joint account. Itu maknanya darurat. Bila darurat, ada satu kaedah. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila anda sedang dalam darurat, bila anda sedang emergency, bila anda sedang dalam keadaan terpaksa, tidak dapat dilakukan oleh orang lain, maka segala hukum yang pada asalnya tak boleh menjadi boleh.
Jadi dalam hal ini, kalau digunakan istilah terpaksa itu, hukumnya boleh. Dia naik transport. Apalagi dia singgah untuk salat maghrib. Boleh insya-Allah. Wallahu a'lam. Dan terakhir, satu pertanyaan lagi, Pak Ustaz. Saya punya kawan saya ingin ajak dia untuk mengikuti kuliah, majlis ilmu. Dan saya pula seorang wanita yang bekerja. Cuti hanya hari Sabtu dan Ahad. Apa hukumnya, Pak Ustaz, kalau saya ingin mengajak kawan tersebut, sedangkan dia sendiri ada majlis ilmu yang dia hadiri? Kalau tak salah Ustaz semalam sudah jawab. Mengikuti majlis ilmu, belajar ilmu, terutama ilmu agama, hukumnya wajib. Sebab Islam adalah agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Apalagi kaedah usul ada menyebut, la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Suatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengannya, maka dia itu hukumnya wajib. Ustaz buat contoh mudah. Salat tidak sah kalau tidak uduk dulu. Salat yang 5 ni tak sah. Atau salat-salat sunat lainnya tak sah tanpa uduk, kecuali dengan beruduk. Salat tu tidak sah kecuali beruduk dulu. Maka hukum beruduk adalah menjadi wajib. Kita salat mesti ikut cara Rasul. Belajar macam mana Rasul salat wajib. Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan pedoman, bukan hanya untuk dibaca. Kalaulah Al-Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman atau panduan, dan Quran tidak boleh dijadikan panduan kecuali faham, maka belajar tafsir itu wajib. Sebab Quran tidak dapat dijadikan pedoman kecuali bila kita fahami. Itu yang Ustaz maksudkan. Oleh sebab itu, bila anda ingin ajak kawan menuntut ilmu, yang boleh hanya pada hari Sabtu dan Ahad sebab anda bekerja, itu satu usaha yang sangat bagus. Tetapi andai kata kawan tersebut ada kelas-kelas tertentu yang dia patut hadiri, sehingga dia menolak, maknanya dia pun menuntut ilmu juga. Wallahu a'lam. Kalau jawaban Ustaz ini kurang sesuai dengan yang ditanya, barangkali yang bertanya boleh kontak Ustaz, call Ustaz sambil menjelaskan maksud pertanyaan yang sebenar. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari Ahad yang akan datang. Esok Jumaat cuti, Sabtu cuti, Ahad kita jumpa balik insyaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a
wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Rabbana arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk melaksanakannya dalam kehidupan kami sehari-hari. Sebaliknya, Engkau perlihatkan jugalah kebatilan akan kebatilannya, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan diri dari kebatilan itu sejauh-jauhnya. Allahumma inna na'udzu biridaka min sakhatik. Ya Allah, kami memohon perlindungan dengan redamu daripada murkamu. Wa bimu'afatika min uqubatik. Kami mohon perlindunganmu, Ya Allah, dengan kemaafanmu daripada hukuman atau siksaanmu. Allahumma inna na'udzubika minka. Ya Allah, kami mohon perlindungan melalui rahmatmu daripada azabmu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.